Caliak aia sawah, sawah. Nama sawah ni patang, eh? Ko ndak ketek nah ko. Susuri dah, nak nampak tu dah. Besar elok mana jalan tu dah. Lah, awak kalason tadi. Besar dek duit dah. Dia mi duit. Iyalah, ngecek dari tadi. Manga dah sinan tagak? Lampu tadi tindak, dia ngecek. Dah tagak eh sinan. Ha, awak pi dah. Ngecek dah. Pelah, pelah. Oh, ko sawah patang ko mah. Basubuah sinan. Ha. Hijau warna lai, sa sapi suak ko. Ko dah ado urang pondok ko. Kak. Lasuah lah main saluncua siko ya. Lasuah lah nak. Bialah cak Adi si ka sawah lai. Eh. Sia lah taranak ikan, bah. Taranak ikan nak bayia. Alah ilah. Ini ada salamaik anak ah. Song sakudan deh. Dia nak mati ikan tadi, ya. Weh, ang jan madang-madang. Guntiang. Ang den goreng ang suak. Goreng ibo lah, ya. Dia tong pisang gadang, ah. Baweh parak mak tu. Bunga paja ko? Udah angok-angok kan. Ah. Oh, lah lubang aia. Ai, sia lah maambiak aia. Ikan. Eh. Lah, lah. Ai. Aia lah pih pulang. Hai, lalok pulang. Dah, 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 dah. Dah, dah, dah. Dah, dah. Tuang ambiak ndak ado jalan. Acang ko. Hah? Abah, abah, abah lah. Ka pulang, ang? Ngecek lah, jaleh tu lah. Kau betul tinggal kau. Penang ni ya. Nah, lo. Ha, kotak tengah, Pak. Ha. Turun lah dulu. Dia nak naiak dia. Nah, dia. Cari yang duduak lah. Hai, pagi tu sudah. Main lah weekend kan? Yo. Weh, itu apa tadi? Tuh. Yang besar contoh. Manga ambek jalan, Den? Acah, wo. Mano banyak? Ang nak ngam. Iyo. Ndak ado. Ayo. Ai, tinjau tak tanya. Ayo. Ulang, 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 ulang.